ၵၼႃႇ ၸင်ႇသုမ်း ဢၼမေႃးတၼေႇ သုမ်း ဢၼမေႃးတၼေႇ ပုၼ်ႇ ဢၼမေႃးတၼေႇ ၼႃႇ ၸင်ႇၵိုင် ငၢႆႈၼႆႉ ငၢႆႈတိတ်း 700 ရၼူၺ်ႉ ၶႆႈၽၵုၼ် သၼမ်ၵေႃလ် ဢေၵသၵ်ႉ ပုတ်ႉထသၵ်ႉၵရၢတ်ႈ 2563 တြူဝ်ႇၼိုင်ႈ ငၢႆႈတီႈ 14 15 ၶႆႈ မိၼေႇ ၵရိတ်ႉသၵ်ႉၵရၢတ်ႈ 2020 ၼႆႉ សូមនមស្ការ ក្រាបថ្វាយបង្គំ ចំពោះគោលដៅ ចំពោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ ដែលបានត្រាស់ដឹង ប្រតិកម្មនៅលើលោក ព្រះកុសលធម៌ ព្រះកោណិកមនោ ព្រះកស្សបោ សមណគោតម ព្រះសាមេត្រី និងគុណកែព្រះពុទ្ធ គុណកែព្រះធម៌ គុណកែព្រះសង្ឃ មានព្រះវិន័យ មានព្រះសូត្រ និងអភិធម្ម 84000 ធម្មខណ្ឌនៃន័យ និងក៏សូមអញ្ជើញពពួកទេវតាម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដី បារមីវត្តសវណ្ណគិរី អាបនឹងកពត នៅសង្កាត់សបាមន ក្រុងសបាមន ខេត្តកំពង់ស្ពឺ បារមីកងទ័ពជើងទឹក បារមីកងទ័ពជើងអាកាស និងបារមីកងទ័ពជើងទឹក ជើងគោក ជើងអាកាស និងទសបារមីតាមសាសនាវត្តគ្រប់ទិសទីទាំងអស់ ទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជា ដែលមានអាកាសទេវតា រុក្ខទេវតា ភូមិទេវតា អារាមទេវតា អរទេវតា ទសបារមី អមទៅដោយមច្ចរាជ ធម្មបាល លោកបាល ដែលមានចក្ខុទិព្វជាតិក៏ជួយដាស់សតិវិញ្ញាណក្ខន្ធនៃបុព្វការីជនទាំងអស់ តាំងពីសតវត្សទី 1 រហូតមកនាបច្ចុប្បន្ន តាំងពី 3 ឆ្នាំ 8 ខែ 20 ថ្ងៃកន្លងទៅនោះ ខ្ញុំកណាព្រមទាំងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបានដឹងបានឮ ក៏សូមប្តឹងមច្ចរាជជួយដាស់សតិមកស្ថិតនៅវត្តសវណ្ណគិរី អាបនឹងកពត ដើម្បីនឹងធ្វើបទនមស្ការគុណព្រះរតនត្រ័យជាមួយកណាគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដូចតទៅ អនុមោទនា Hemati padupande saṅghāre buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Mettāpataṃ nañca mayhaṃ yathikārantaṃ atthāya hitāya sukhāya. Namo tassa bhagavato arahato sammā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasam kavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ arahatiguṇasam ddhaṃ sirasā namāmi. Tañca buddhaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo iko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Taṃ svākkhātādiguṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ mi tañca dhammaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Supaṭipanno bhagavato sā ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sā yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato pāhu āhuneyya dakkhiṇeyya añjalikaraṇīya anuttarapuññakkhettaṃ lokassāti. Taṃ supaṭipannaṃ taṃ saṅghaṃ sirasā namāmi, tañca saṅghaṃ imehi sakkārehi pūjayāmi vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ mahābuddhabuddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Iccevamaccantanamassaneyyaṃ namāmi puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena tāreyo bhiyyoṃ sahassamabhinimmitasāvakantаṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ iddhāmavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattāmanthavāraṇāyasahaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā galāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambuseka jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kappaniya ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo galāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadī munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ payanta iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sucitimmatibhajjakapadānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi gāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ sapañño udita ñāṇacakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namāmi taṃ cakkhudhamārāmudivisaṃ ye brāhmaṇā veduṃ sabbadhamme te me namo te ca maṃ pātu namatthu bodhiyā. Imāni buddhānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro Kareyya arasavaṇṇapaṭhavāpabhedā, taṃ taṃ namassāmi arasavaṇṇaṃ paṭhavāpabhedaṃ, tayajja guttā mahāramuraddaṃ. Dhamma dhamma namo te ca mā pālayantu, namattha buddhānaṃ namattha bodhiyā, namo vimuttānaṃ. Parantaṃ katvā moro vītamakappayīti. Jayaṃ devamanussānaṃ jayo hotu parājitā. Tathevetayo kanikkhantamatā addhantānaṃ vandaṃ satvāna cakkhumā pavippavassaṃ sarantātapacakkhuṃ visodhayi pariyāpannaṃ. Yaṃ visodhatvā parattantaṃ bhaṇāma evamessuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane. Kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu mupādiññāṇiko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te kho tathāgatena abhisambuddhe cakkhukaraṇe ñāṇakaraṇe upasamāya abhiññāya sampaṭivattati. Ayakatamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhe cakkhukaraṇe ñāṇasaṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammā sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā ñāṇakaraṇe upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Dukkhā, jātipi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhate tampi dukkhaṃ, saṅkhattaṃ khandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yo tāsaṃ tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāyavasā nirodho cāga padīnissaggo mutto anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo Sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti. Saṭṭhāsu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā. Idaṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi udapādi. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananu udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananu udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodha gāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodha gāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitabbanti me bhikkhave pubbe paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodha gāminī saccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ Udapādi vijjā udapādi ālokā udapādi. Yāva kevañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccessu dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na vijjati, atha neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sabrahmajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvijjati, athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sabrahmajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassananti. Kho pana bhikkhave attamanā bhikkhū bhagavatā bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa averaṃ vītamalaṃ dhammaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṃ kiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devatā sandemasuṃ etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devakāyena kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā Cātumahārājikā devā Cātumahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā Tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ sutvā Yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā Tusitā devā Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā Nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ sutvā Paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā Brahmakāyikā devā. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Dāna pāramī, dāna upapāramī, dāna paramattha pāramī, sīla pāramī, sīla upapāramī, sīla pāramī, nekkhamma pāramī, nekkhamma upapāramī, nekkhamma paramattha pāramī, paññā pāramī, paññā upapāramī, paññā paramattha, viriya pāramī, viriya upapāramī, viriya paramattha pāramī, khanti pāramī, khanti upapāramī, khanti Sacca pāramī, sacca upapāramī, sacca paramatthā pāramī, attadāna pāramī, attadāna upapāramī, attadāna mettā pāramī, mettā upapāramī, mettā paramatthā pāramī, upekkhā pāramī, upekkhā upapāramī, dasa pāramī, dasa upapāramī, dasa paramatthā pāramī sampannā bhikkhave. Jayantā bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Mayaṃ paccavekkhitvā yaṅkiñci yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitu paribhuttaṃ neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imaṃ vihaṃsaparatāya brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apac ធ្វើបទនមស្ការគុណព្រះរតនត្រ័យ ថ្ងៃអាទិត្យ 7 រោច រនួច ខែផល្គុន ឆ្នាំកុល ឯកស័ក ពុទ្ធសករាជ 2563 ត្រូវនៅថ្ងៃទី 15 ខែមីនា គ្រិស្តសករាជ 2020 ក៏សូមមហាកុសលផលបុណ្យទាំងអស់នេះ ប្រគេនព្រះគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គ និងជូនដល់ញាតិញោមសាធុជនប្រុសប្រុសស្រី ឲ្យបានអានិសង្សបុណ្យស្មើស្មើអង្គ ស្មើស្មើគ្នា នឹងអនុមោទនា។ សូមបុណ្យកុសលទាំង ក្សានៅវត្តទី 1 រហូតដល់នាបច្ចុប្បន្ន មានវត្ត មានអារាម មានផ្ទះ មានសម្បែង ទឹកដីក្នុងថ្ងៃនេះ ក៏សូមអញ្ជើញមក សូមត្រឡប់ទៅវិញឲ្យបានសេចក្តីសុខ និងសេចក្តី